Ersan Bey Manisa'dan geliyor. Kendisi eski bir hastam. Bugün kendisine yeni bir horlama protezi yaptık. Hemen soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatına nerede değişti? Şimdi hocam size sosyal medyadan ulaştım. Önceden uyuyamıyordum. Uyuduğum zaman uykumu alamıyordum. Yastıklarım çok yaş oluyordu terlemekten. Ne yapabilirim diye size sosyal medyadan ulaştım. Size 4-5 sene önce ilk aparatımı yaptırdım. Çok memnunum. Artık terlemelerim kalktı. Uykumu alabiliyorum. Herhangi bir uyutmam, sıkıntım olmuyor. Şimdi ikinciyi yaptırmak için tekrar İstanbul'a geldim. Yaptırdım. Genel anlamda çok memnunum. Tavsiye ederim. Ben de kısa bir şey yapayım. Şimdi protezi kullanan insanlar geceleyin daha rahat nefes aldıkları için terleme sorunları da büyük oranda ortadan kalkıyor. Ve daha dinlenmiş bir şekilde uyanıyorlar. Ve böylelikle gün içerisinde kendini daha iyi hissediyorlar. Aslında bunların hepsi bir bütün. Yani gece terlemenin olması, uykunun nefeste durması, yüksek desibel horlama olması aslında bunların hepsi nefes almayla alakalı bir problem olduğunu gösteriyor. Protezi kullanınca bunlar da büyük oranda ortadan kalkınca kişiler hayat konforunu daha da yüksek hissediyorlar. Teşekkür ederiz artık. Kesinlikle. Bir 5 yıl sonra görüşürüz. İnşallah hocam 4 yıl olur 5 yıl olur Allah bilir artık. Sağ olun. Teşekkür ederiz. İnşallah sağ olun. Sağ olun.